Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kita akan teruskan siri pengajian kita Balaghatul Quran. Sebenarnya salah sudah pelajaran kita tentang ilmu ma'ani. Tapi dia ada tambahan berkaitan dengan dulu tertinggal, berkaitan dengan kalam insya, yakni istifham. Karena sedia maklum kalam insaf talabi yang kita dah pelajari dan habis semuanya. Pertama yakni al-amru, keduanya yakni uslubun nahi, larangan, ketiga yakni istifham, keempatnya ialah at-tamanni, dan yang kelima nida. Itulah 5 kalam insya. Uslub atau susunan atau jumlah amar, penjelasannya sudah disampaikan, termasuklah makna amar yang terkeluar daripada makna asal. Karena rupa-rupanya tidak semua uslubul amri, struktur amar bermaksud perintah. Tidak semua susunan perintah dalam Al-Quran bermaksud arahan. Tidak semua fi'il amar dalam Al-Quran bermaksud suruhan. Ada uslub amar yang terkeluar daripada makna asal dan itu adalah dipahami. Demikian juga uslub nahi, susunan ayat larangan, rupa-rupanya tidak semua bermaksud tegahan. Ada makna nahi yang terkeluar daripada makna asal. Kemudian juga telah dipelajari tentang istifham, tamani dan nida. Ada yang tertinggal sedikit, yakni berkaitan dengan hal. Lalu dalam istifham kita telah pelajari huruf istifham terbagi menjadi 3. Dengan istifham, kalimat yang digunakan untuk bertanya secara umum terbagi jadi 3. Yang pertama yakni huruf istifham yang digunakan pakai untuk tasdiq sahaja. Yang keduanya huruf istifham yang digunakan pakai hanya untuk tasawur sahaja. Dan yang ketiga ada huruf-huruf istifham yang digunakan pakai untuk dua-dua sekali. Huruf istifham yang digunakan pakai hanya untuk tasdik sahaja ialah huruf hal. Adakah? Huruf hal adakah? Jadi hal al-istifhamiyah, hal al-istifhamiyah, hal yang termasuk adatul istifham, kalimat yang digunakan pakai untuk bertanya. Wahia mukhtassatun bi talabit tasdiq,
Hal istifham yakni hal huruf ha, istifham yang khas, mukhtassah. Li talabit tasdiq, untuk tasdik, untuk tasdik. Maksudnya yuradu biha, fa yuradu biha ma'rifatu wuqu'in nisbah wa adamiha. Maksud tasdik talabus tadi itu yakni hal ini dimaksudkan yuradu biha, untuk mengetahui ma'rifat ada atau tiadanya sesuatu. Sebab itu jawapan dia sama ada na'am atau la, diguna pakai untuk menanyakan ada atau tiadanya sesuatu. Adakah di dalam itu ada orang? Kan jawapannya iya atau tidak. Adakah awak sakit? Jawapannya iya atau tidak. Kan? Itu hal. Tidak ada jawapan lain kecuali sama ada mengiyakan atau menidakkan. Berbeza dengan tasawur. Tasawur tidak boleh iya atau tidak. Contoh banyak, siapa nama awak? Jawapannya ya. Siapa nama awak? Oh tidak, itu tak betul. Itu namanya tasawur. Yang tasdik itu bentuk soalan yang jawabannya sama ada na'am atau la, dan huruf yang digunakan yakni hal. Atau lebih tepatnya dalam pelajaran hari ini, hal adalah huruf istifham yang diguna pakai untuk tujuan tasdik sahaja. Yang dimaksudkan yakni kalimat pertanyaan yang digunakan untuk menanyakan ada atau tiadanya sesuatu. Sehingga jawapan uslub istifham dengan hal kalam insa yang satu ini ima menafi atau mengiyakan, iya ataupun tidak. Dan hal ini, hal istifhamiyah, bukan hal yang lain. Sebab dalam tamani kita pelajari ada hal juga. Ada hal yang keluar daripada makna sebenar. Hal makna sebenar adakah? Tapi dalam pelajaran tamani tempoh hari kita jumpai juga ada tamani yang menggunakan hal, mengharapkan sesuatu yang mustahil berlaku dengan gunakan hal. Sebagaimana ucapan yang Allah nyatakan, yang Allah sebutkan, yang ucapan orang ahli neraka, kan? Karena mereka telah berada dalam keadaan putus asa, dalam keadaan keputusasaan, akhirnya mereka bertamani. Dan tamanninya yakni satu di antaranya dengan menggunakan hal. Bukan itu yang dibicarakan. Yang dibicarakan yakni hal istifhamiyah, hal yang diguna pakai untuk bertanyakan sesuatu yang jawapan dia iya ataupun tidak. Di dalam bahasa Al-Quran, dalam balaghah Al-Quran, hal istifhamiyah ini terbagi menjadi dua. Wa adama tanqasimu ila qismain. Kan, hal istimawiyah ya mukhtasar bi talabi tasrif fa yurabiha ma'rifatu wuqu'in nisbah aw adamiha. Hal istifhamiyah yakni hal yang dihaskan penggunaannya untuk tasdik semata-mata, tidak ada tasawur. Ya dimaksud tadi yang yuradu, jadi untuk mengetahui ma'rifatu wuqu'in nisbah, untuk mengetahui ada atau tiadanya sesuatu, terbahagi yang qasimu ila qismain. Qasimu ila qismain, ada dua jenis hal dalam Al-Quran. Hal istifhamiyah maksudnya. Hal istifhamiyah dalam Quran ada dua macam sahaja, walaupun jumlahnya banyak. Yang pertama,
ya, namanya hal al-basitah. Hal al-basitah. Nah, ini istilah nama-nama seperti ini tidak perlu diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Nanti malah bingung. Al-basitah, apa itu basitah umpamanya? Basitah. Ya, mungkin kalau diperlihatkan Melayu jadi basitah. Itu ajalah. Hal basitah dalam bahasa Arab asalnya hal basitah. So biasanya bahasa Arab yang tebal dimelayukan jadi nipis. So basitah, basitah. Abdullah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahman. Kemudian jadi Draman. Jadi tak perlu diterjemahkan dalam bahasa apapun. Basitah lah, ini khas tata bahasa Arab. Walaupun basitah maknanya lapang, tapi karena hal itu yang pertama adalah hal lapang. Mana hal lapang? Ya, pengertiannya sahaja, ta'rifnya saja yang perlu difahami. Hal basitah ialah wahya ayyakunal mustafhamu anhu biha, ayyakunal mustafhamu anhu biha wujudash syai'i wa adamahu. Wujudash syai'i wa adamahu. Wa adamahu ada kan? Wa adamahu. Hal basitah ialah ayakunal mustafhamu anha biha, anhu biha, sesuatu yang ditanyakan dengannya. Hal kan di kalimat yang digunakan untuk bertanya. Jadi hal basitah yakni hal yang sesuatu yang ditanyakan dengannya. Hal sesuatu yang ditanyakan dengannya dengan hal ialah wujudash syai'i wa adamahu, ada atau tiadanya sesuatu. Yang ditanyakan sesuatu ada atau tidak ada. Bila hal dalam susunan seperti ini, uslub seperti ini, hal itu disebut hal basitah. Kita lihat contohnya dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-28 sebagai contoh. Oke, tengok ayatnya mudah nanti. Dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Daraba lakum mathalan min anfusikum. Tulis kalau perlu ayatnya ditulis. Pertama dapat pahala yang pasti. Kemudian senang nanti nak mula kaji, oh tidak perlu cari-cari. Yang kaitan dengan ayat apa, hal ini sajalah. Kalaupun tidak perlu menulis satu ayat penuh. Daraballahu mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min syuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa takhafunahum ka khifatikum anfusakum kadzalika nufassirul ayati liqaumin yaqilun. Daraba, Allah telah membuat lakum bagi kamu mathalan, satu perumpamaan. Min anfusikum, perumpamaan itu dari diri kamu. Allah buat perumpamaan untuk kamu dari diri kamu supaya senang kamu memahaminya.
Pertanyaan itu yakni berupa pertanyaan. Ini berkaitan dengan rezeki, jaminan rezeki. Allah tanya pada kita, khasnya hambanya yang tidak mempercayai akan jaminan rezeki daripada Allah semata. Khasnya pada mereka yang meragui bahawa rezeki itu yakni atas kehendak dan kuasa mutlak Allah Subhanahu wa taala. Allah bertanya, "Halakum mimma malakat aimanukum min syuraka?" Apa terjemahannya? Adakah bagi kamu sekutu dalam malakat aimanukum, hamba sahaya kamu? Adakah kamu mempunyai sekutu dalam hamba kamu fima razaqnakum, dalam rezeki yang kami berikan pada kamu? Adakah kamu ada sekutu daripada hamba saya kamu? Sekarang saya ringkaskan lagi. Adakah hamba kamu atau adakah kamu ada daripada hamba kamu tu ada yang bersekutu dalam rezeki yang kami berikan pada kamu? Wa antum fihi sawa, lalu kamu sama fihi pada ninya ma razaqnakum, rezeki. Ayat ini begini ya, ditujukan kepada saat ini seseorang insan yang berfikir bahwa rezeki itu berkongsi. Baik, kesnya begini. Ada kepercayaan mungkin daripada kita yang kita fikir rezeki itu berkongsi. Ambillah satu contoh, katakanlah rezeki yang Allah berikan pada setiap hambanya itu jaminan dia 100%. Rezeki yang Allah tentukan buat saya 100% semasa saya masih bujang, 100%. Bila saya berkahwin, mungkin orang fikir, mungkin saya terfikir rezeki saya kena berkongsi dengan isteri saya. Masa saya seorang 100%, karena saya sudah beristeri, berkongsi dengan isteri berapa agaknya? Agaknya terserahlah, contoh aja. Contoh aja. Walaupun dari contoh nanti saya tahu apa yang sedang difikirkan. Ya. Kan itu hanya ekspresi daripada apa yang diyakini. Berapa? Untuk isteri berapa? 70 ke 30? 70 isteri, 30 suami atau macam mana? Pilih. 50-50. Katalah 50-50. Rezeki saya tinggal 50, betul? Kalau berkongsi lah. Sebab yang 50 Allah tentukan untuk isteri saya. 1 tahun kahwin, lahir seorang anak. Rezeki saya kena berkongsi lagi dengan anak saya. Tinggal berapa daripada 50? Untuk anak berapa agaknya? 25. Anak pertama, anak kedua pula lahir. Sebelum sempat punya anak ketiga, saya sudah papa ke dana. Bertitik tolak daripada pemahaman yang salah bin keliru inilah. Kemudian ada orang berfikir dia menjamin rezeki orang. Kalau bukan saya yang kalau bukan saya. Inilah pemikiran sesat sebetulnya. Ayat ini Allah katakan, kamu fikir ada hamba, ada orang lain hambaku, walaupun itu hamba kamu, bukan anak kamu tapi hamba kamu, yang berkongsi rezeki dengan kamu. Berkongsi rezeki yang kami berikan pada kamu. Allah tak kata berkongsi rezeki kamu, berkongsi rezeki yang kami berikan pada kamu. Sebab akhir rezeki adalah milik Allah. Jangan kamu fikir rezeki itu berkongsi. Tidak ada syuraka, tidak ada sekutu. Rezeki untuk saya Allah jamin 100%. Rezeki untuk isteri saya Allah jamin 100%. Rezeki untuk anak saya 100%. Semuanya 100%.
hanya saja dah menjadi sunnatullah, dah menjadi qawamis kauni. Cara Allah memberikan rezeki kepada A tidak terus diberikan pada A, tapi melalui B, C, D, E, F, D. Telah pusing berpuluh-puluh, beribu-ribu makhluk Allah baru sampai pada A. Malang sekali A, B, C, D, D yang seterusnya ini, yang Allah pilih hanya sebagai agent, merasa dia yang berhak. Ini rezeki saya, kami buat pada kamu. Tidak, sama sekali tidak. Kita hanya dijadikan agent saluran aja. Itu hakikatnya. Ini merasa mampu menjamin rezeki keluarganya. Merasa kalau saya tak tolong awak, tiap bulan menghabiskan sekian puluh ringgit untuk membeli makanan kucing kesayangannya. Setelah 5 tahun dipeliharaannya, kucing itu mencakornya hingga berjahit 16 jahitan. Mengamuk dengan kucing. Kucing tak sedar diri. Kalaulah aku tak jaga kamu, cing, dah mati kau dah. Kau fikir kau boleh cari makan. Semenjak bila kita merasa mampu menjamin? Bukankah ini satu syirik khafi? Tidak, rezeki kucing yang ni Allah yang jamin, bukan kita. Habis ikan yang kita berikan tiap hari itu kita hanya sebagai agent, sebagai wasilah. Karena memang itu sunnatullahnya. Bukan karena Allah tidak berkuasa memberikan habuan rezeki pada hambanya yang berhak secara langsung tanpa perantaraan. Karena Allah pernah tunjukkan pada Maryam alaihissalam. Kan tidak melalui Nabi Zakaria. Terus boleh, tapi bila begitulah cara Allah memberikan rezeki pada setiap hambanya, ya nanti ta'awun tidak ada. Kita tak dapat pahala karena kita tidak pernah dipilih oleh Allah menjadi agent. Sebab itu bila kita memberikan sesuatu pada orang lain, hakikatnya ia adalah rezeki dia, bukan rezeki kita. Ketika kita memberikan sesuatu yang bukan milik kita, maknanya kita tidak kehilangan apa-apa. Tapi bila kita bersedia memberikannya, kita dapat pahala. Kan begitu konsep rezeki kan. Ketika kita memberikan sesuatu pada orang lain, kita tidak kehilangan apa-apa karena itu bukan milik kita. Sebaliknya kita dapat pahala. Ini kata Quran. Tiba-tiba ada hamba Allah yang merasa tak, rezeki saya termaksud, awak tak termaksud dengan dia. Sebab dah berdua, sebab dah bertiga, dah berempat. Allah kata, halakum ni, kamu ada sekutu ke? Tidak. Jawapannya iya atau tidak? Ini, jalan ini, hal ini. Hal ini untuk apa? Tasdik ataupun tasawur? Tasdik kan? Hal untuk tasdik ya, tidak ada tasawur. So jawapannya iya atau tidak? Tidak kan? Kan yang ditanya ada atau tidak sekutu itu. Jawapannya tidak ada. Tidak ada sekutu. Halaka ibnun umpamanya. Jawapannya iya atau tidak? Terserah kan? Kalau ada jawabannya iya, kalau tak ada tidak. Yang ditanyakan ada atau tiadanya anak kan? Jadi bila ada orang tanya halaka ibnun, halaki ibnun, jawapannya na'am atau la. Hal yang seperti inilah namanya hal al-basitoh. Halaka ibnun, halaki waktun, awak ada masa tak untuk pergi? Oh tak ada. Hal basitoh. Yang ditanyakan ada atau tidak. Awak punya ada waktu atau tidak? Ada masa atau tidak? Ada kuasa atau tidak? Ada makanan atau tidak? Baik, Nabi bertanya pada isteri baginda radhiyallahu anha, ada makanan atau tidak pagi ini? Tidak ada ya Rasul. Nabi tanya ada atau tidak makanan pagi ini? Oh tidak ada. Hal basitah. Faham ya? Itu maksudnya. Ya, ini untuk menanyakan ayakunal mustafham anhu biha,
sesuatu yang ditanyakan dengannya, yakni wujud syai'i wa adamahu, ada atau tiadanya sesuatu. Awak ada duit siling tak pasal nak parking kan? Apa tu? Hal apa tu? Basito. Sebab dia ada, awak ada duit siling tak? Minta 50 sen aja. Minta 50 sen. Jadi kalau minta, kawan pun bagi. Itu namanya, ya sedekah lah kan. Sedekah. Tapi kalau pinjam, minta 50 sen. Mana agak-agak yang lebih utama? Sedekah ataupun bagi pinjaman? Yang lebih afdal ni bagi pinjaman, bagi hutang atau bagi sedekah? Sedekah. Oh. Tapi kata guru saya dahulu, dia kata memberi pinjaman hutang tu lebih afdal. Sebab memberi pinjaman pasti orang itu memerlukan. Kalau bersedekah, orang tu belum tentu memerlukan. Bila orang pinjam, pasti orang tu orang yang sangat-sangat susah, sehingga terpaksa meminjam. Bila kita memberinya, maknanya kan menolong kan. Sedangkan bila kita beri sedekah, belum tentu yang terima sedekah itu orang susah. Nah, dari itu nampaknya memberi pinjaman lebih afdal. Tapi kalau susah takkan kita nak bagi pinjam? Ya, coba berfikir lebih dalam sedikitlah. Tak apa, bagi pinjaman, bagi hutang. Tapi kan susah, kenapa tak tolong saja? Ya, memberi pinjaman tu tolonglah. Bila tiba masa nanti tak mampu bayar, tangguhkan, kan begitu kata Quran. Tiba masa lagi tak mampu bayar, tangguhkan, terserah. Setelah 3 kali tangguhan masih tak mampu bayar, Allah kata sedekahkan. Tengok, adakah itu satu bebanan? Pinjaman yang suatu saat akhirnya kita akan sedekahkan, adakah itu satu bebanan kepada si yang menerima pinjaman? Kan bukan kan? Hanya bila akadnya meminjam, insya-Allah orang mukmin, jika orang mukmin lah, pasti ada keinginan, usaha untuk membayar, dan itu adalah pendidikan yang luar biasa. Tapi kalau sedekah, tak boleh bagilah, tak langsung tak ada. Orang malas pasti akan terus malas. Syaratnya inilah kalau kita memahami lebih dalam. Tapi kadang orang, awak ni dah lah susah, bagi je lah, kenapa mesti pinjam? Ya, coba fahami Al-Quran yang lebih dalam lagi, kan kita akan memilih meminjamkannya, menghutangkannya daripada sedekah. Walaupun akhirnya saya tadi, kita sendiri kan yang diberi hak oleh Allah untuk sedekahkannya bila dia tak mampu bayar. Jadi 50 sen tu tak ada, pinjam tu, ya, hutang. Nanti kan orang itu besok, iyalah semalam punya hutang 50 sen pula kan. Tahu tak, bila seseorang itu merasa ada bebanan, ada tanggungjawab, lalu berusaha untuk menunaikan tanggungjawabnya, Masya Allah itu pahalanya. Tapi coba kalau tak apalah, ni saya bagi je lah 50 sen, takkan tak apalah. Kan lepas itu tak ada ingat apa-apa kan? Ya. Nanti yang dapat pahala hanya yang bagi, yang terima tu tak dapat apa-apa. Coba kalau dikatakan ini hutang, nanti kan. Dan orang yang berusaha untuk memberikan tanggungjawab itu adalah pahala. Hanya jangan rajin-rajin meminjam, itu je lah. Ya, saya melihatnya dari sudut itu. Walaupun saya tak nafi, ada orang, elok sedekah aja, tak payah bagi pinjaman, kasihan dah lah susah awak begini. Ya, tak apalah. Tapi yang saya pelajari dahulu tidak begitu. Coba lihat lebih dalam lagi, kan ada unsur mendidik, begitulah masa saya. Kalau kita bagi pinjaman. Tapi kalau bagi ini tak ada. InsyaAllah apa boleh bukan, boleh makan, lepas makan kenyang tidur lagi. Celik lagi, lapar lagi lah, tak apalah. Coba kalau makan itu dipinjamkan, lepas makan, lepas kenyang nanti kan, ya akan apa ya, dirinya ter apa ya istilahnya,
untuk berusaha untuk membayarnya. Itu namanya basitah. Jadi pertanyaan yang menanyakan sesuatu, ada atau tiada sesuatu. Yang ditanyakan tu ada atau tidak. Awak ada duit siling tak? Awak ada pen tak? Awak yalah itulah, ada atau tiadanya sesuatu. Yang kedua namanya hal murakkabah. Hal al-murakkabah. Al-murakkabatu. Wahia, hal al-murakkabah itu ialah wahia ayyakunal mustabhamu anhu biha sifatan zaidatan 'alal wujudi. Ayyakunal mustabhamu anhu biha sifatan zaidatan 'alal wujudi. Hal murakkabah ialah hal yang digunakan pakai untuk sesuatu yang ditanyakan dengannya, dengan hal itu, yakni sifatan zaidatan 'alal wujud. Ada atau tiadanya sifat tambahan bagi sesuatu. Jadi yang ditanyakan bukan ada atau tiadanya sesuatu, tapi ada atau tiadanya sifat bagi sesuatu yang dah ada. Contoh, kita jumpa kawan. Kalau kita tanya dalam kereta itu ada orang tak? Itu hal. Dalam kereta itu ada orang tak? Hal basitah. Kalau kita tanya siapa dalam kereta itu? Siapa dalam kereta itu? Siapa dalam kereta itu? Sebab ada dalam kereta. Siapa dalam kereta itu? Apa tu? Istimewa apa tu? Siapa dalam kereta tu? Tadi dalam kereta tu ada orang tak? Oh, ada. Oh, tidak ada. Karena dia jawab, oh ada. Lalu ada pertanyaan lagi, siapa dalam kita tu? Itu namanya tak ada kena mengenai tajuk ini. Sebab itu bukan hal. Sebab itu tasawur, ini tasdik saja. Nak mengetes rupanya masih jauh dari faham. Itu tasawur, bukan tasdik. Jadi tak perlu jawab. Tak ada kaitan dengan ini sama sekali, tidak ada. Siapa bukan hal. Siapa tu kan man. Jauh, berbesan pun tidak dengan ini. Tapi kalau banyak kita tanya kepada Muhammad tentang Ali, Ali semalam pergi haji ke? Ali semalam pergi haji ke? Yang ditanyakan ada atau tiadanya Ali, atau yang ditanyakan pergi atau tiada pergi? Perginya kan yang ditanyakan, bukan Alinya. Adakah Ali semalam ikut terbang ke Arab Saudi? Hal seperti ini namanya hal murakkabah. Hal Aliyun maridun? Yang ditanyakan Alinya atau sakit, atau ada atau tidak sakit pada diri Ali. Ada atau sakit kan, itu sifat zaidah. Sakit itu kan sifat zaidah pada diri Ali. Mungkin ada, mungkin tidak. Hal Aliyun marid?
Hal aliyun musafir? Adakah Ali sakit? Ada Ali bepergian? Namanya hal muraqabah. Tapi kalau tanya, adakah Ali ada di rumah? Adakah Ali ada di rumah? Adakah Ali ada di rumah? Hal mana? Hal adakah Ali ada di rumah? Yang ditanyakan alinya atau di rumah atau tidaknya? Keberadaannya di rumah, ataupun yang dikatakan ada atau tiadanya Ali? Keberadaan. Kalau itu namanya hal muraqabah. Baik, lihat dalam Al-Quran surah Al-Ma'idah ayat 112. Al-Ma'idah 112. Yang ditanyakan yakni sifat zaidah pada sesuatu. Idh qala al-hawariyun, ketika Hawari berkata. Dan ingatlah ketika Hawariyun, sahabat-sahabat setia Nabi Isa berkata kepada Isa, Ya Isa ibn Maryam, wahai Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka ayunazzila alaina ma'idatan minas sama'? Hal adakah yastati'u mampu, boleh, berkuasa, dapat Rabbuka Tuhanmu, adakah Tuhanmu mampu berupaya menurunkan ma'idah, hidangan daripada langit ke atas kami? Yang ditanyakan ada atau tiadanya Allah. Yang dinyatakan kemampuan sama ada atau tidak ada pada zat Allah. Tengok, yang ditanyakan ada Allah ni ada kemampuan atau tak ada kemampuan. Kemampuan tu namanya sifat zaidah. Adakah Tuhanmu, wahai Isa, mampu, berkuasa, boleh menurunkan hidangan daripada langit ke atas kami? Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Jadi apa? Pertanyaan kaum Nabi Isa, Hawariyun kepada Nabi Isa dengan uslub istifham, gunakan hal istifhamiyah dalam hal ini, yakni namanya hal muraqabah. Lain dengan yang tadi. Yang tadi, adakah ada sekutu dalam rezeki yang kami berikan kepada kamu? Adakah ada sekutu bagi kamu dalam rezeki yang kami berikan kepada kamu? Basitah. Adakah Tuhanmu mampu? Contoh mudah beginilah kata saya kata ni. Hal laka ibnun, tadi saya katakan, adakah awak ada anak? Namanya hal basitah. Adakah anak awak sakit? Namanya hal muraqabah. Itulah beza yang mudah kalau dalam bahasa sehari-hari. Tapi susunan Al-Quran tidak sesederhana itu ayatnya. Mana dalam Al-Quran hanya banyak, awak ada anak, adakah anak awak dah pergi belajar, pergi sekolah? Takkan macam tu. Baik, itu ya. Jadi kalau umpamanya kita tanya umpamanya, hal fahimti ma aqul, adakah awak dah faham apa yang aku katakan?
Adakah awak dah faham apa yang saya katakan? Hal fahimti ma'kul? Yang mana tu? Hal yang mana? Hal fahimti ma'kul? Hal, adakah awak faham? Adakah awak hal fahimti? Hal? Ya, hanya 2 kali aja perlu jawab 2 kali. Yang ditanyakan kan ada atau tiadanya kefahaman pada diri awak. Jadi hal murakabah. Jawapannya sama. Imam Basitah wa Imam Murakabah jawapannya na'am atau la. Tengoklah, sebab ini tasdik. Jangan fikir jawapannya. Jawapannya sama aja, na'am atau la. Kalau nak mengiyakan na'am, kalau nak menidakkan la. Itu cara memahaminya, jangan difikirkan jawapan dia. Jawapan dia sama Basitah maupun Murakabah. Sebab hal kedua-dua hal ini namanya hal tas. Kenapa fikir yang pelik-pelik? Wahai, ianya sangat sederhana. Sesuatu yang sederhana hendaklah tak perlu disusah-susahkan. Disusahkan. Jadi katalah, adakah awak faham? Kan yang ditanyakan ada atau tiada kefahaman, faham dalam diri orang itu. Betul. Namanya sifat zaidah. Itu sifat zaidah. Faham tu sifat kan. Kalau anak, halaka ibnun, anak tu sifat bagi yang ditanyakan kan? Bukan. Kalau halaka ibnun, adakah awak ada anak? Hal apa namanya? Basitah yang dikan ada atau tiada anak. Anak bukan sifat bagi anta yang ditanya. Tuh, tapi kalau hal anta muslim, hal apa tu? Hal murakabah ataupun basitah. Hal anta muslim? Murakabah yang dinyakan ada atau dianya Islam pada diri yang ditanya. Sifat zaidah. Sifat. Bukan benda ya. Muslim Islam tu kan sifat. Sakit, pergi. Tapi kalau tangan, sifat tangan. Tangan, mata, hidung. Bukan, mana tangan sifat. Jadi kalau halaka jantungun, halaka jantungun, itu hal apa tu? Hal apa tu? Halaka jantungun, adakah awak ada jantung? Hal basitah yang dinyatakan ada atau dia jantung. Dia jantung bukan sifat bagi awak. Halaka jantungun. Kan mubtada kena jantungan. Kalau dijadikan isim apa, isim inayah, inna jantungan. Jadi macam tu. Wa ala jantungin. Masa marfu majrur kena sama. Jadi beza ya kalau banyak halaka ibnun dengan hal anta maridun, tak sama. Maridun sifat, ibnun bukan sifat bagi anta. Sebab itu kalau halaka ibnun, ya nah hal basita. Tapi kalau hal anta maridun, hal rabbuka, hal yasta'iu rabbuka, adakah Tuhanmu mampu turunkan hidangan dari langit? Murakabah. Ada kamu ada sekutu dalam rezeki kamu? Hal basitah. Begitulah maksudnya. Ada nampak? Tak ada nampak. Sekarang coba lihat ayat ini. Di dalam surah 40
Surah Al-Mu'min atau surah Al-Ghafir, surah Ghafir atau Al-Mu'min ayat 47. Ingat, tak kira hal basitoh ke, hal murakkabah ke, kedudukannya yakni tasdik. Faedahnya untuk tasdik. Tidak ada faedah lain. Ini istifham ya, bukan yang hal tamani tapi tak ada kena-mengena dengan itu. Jangan dikacaukan dengan kan ada yang tamani. Siapa cakap ke sana lah. Jadi belajar tu dibatasi begitulah. Kalau kita tak membatasinya, nanti kita merayu keluar masuk. Susah, akhirnya bingung sebab yang ditanyakan tak ada kena-mengena. Gitulah. Ini katalah dalam ruangan ini, ya, dibatasi ruangan ni. Pertanyaan dia tengok yang awak tengok lukisan, tengok jam gitu. Jangan ditanyakan kereta di mana? Lah kita ya di luar, jangan ditanyakan. Wa id yatahajjuna finnari. Dan ingatlah ketika nanti orang-orang yang menyesatkan dan orang-orang yang disesatkan berhujah, berbalah, berbantah, saling salah menyalahkan antara satu dengan yang lain finnari, di dalam neraka. Si pengikut dengan yang diikuti, si pak turut dengan yang diikuti. Si yang menyesatkan, yang disesatkan nanti berjumpa di dalam neraka. Telah jumpa dalam neraka, mereka berbalah, berhujah, bertekak. Satu yang tajuk tahu yang ditekakkan sebab bertekak. Fayaqulu du'afa. Lalu berkatalah orang-orang yang lemah, yang ditindas, yang jadi pak turut, yang disesatkan, jadi pengikut buta tuli. Lilladzina istakbaru, kepada yang sombong, kepada yang menyesatkan, kepada imamnya. Apa kata si du'afa? Inna kunna lakum taba'an. Sesungguhnya kami dahulu masa di dunia adalah taba'an, pengikut setia bagi kamu. Ingat itu. Taba'an. Lakum taba'an. Kenapa saya tambah setia? Kerana lakum letak depan. Asalnya kunna taba'an lakum. Ini kunna lakum taba'an. Ini sudah kita pelajari tentang takdim dan takhir. Harap-harap tidak lupa. Walaupun saya meragukan jamaah masih ingat. Beza, artinya beza. Kalau ayat ini kata bunyi inna kunna taba'an lakum dengan inna kunna lakum taba'an, tak sama makna dia. Mana boleh sama? Di situ ada takdim dan takhir. Mendahulukan apa yang sepatutnya dikemudiankan. Kan sepatutnya lakum di belakang. Ni dahulu ni kami pengikut setia kepada kamu sahaja, tidak pada orang lain. Kamu tahu tak? Kami ini hanya pengikut setia bagi tuan-tuan sahaja masa di dunia. Kami tidak ada tuan selain kamu semua. Tapi ternyata nasib kita seperti ini. Nasib kami sekarang di dalam neraka. Kerana dahulu kami pengikut setia pada tuan sahaja dan kami tidak punya tuan lain selain tuan-tuan. Hal antum mughnuna anna nasiba minan nar. Adakah tuan-tuan ni yang dah ikuti ni, yang mencarikan ni, adakah kamu semua ini mughnuna anna, bolehlah memberi pertolongan ke atas kami, boleh memberi faedah ke atas kami, memberi habuan minan nar, daripada neraka. Maksudnya permintaan si du'afa kepada mustaghfirin sebagai balasan kerana kami dahulu menjadi orang kuat penyokong tuan tanpa belah bagi. Sekarang rupa-rupanya kami tersiksa sekarang tersiksa. Tuan-tuan boleh tak mengambil sedikit bagian siksa ni tuan tanggung? Janganlah kami seorang. Jangan semua balasan kami yang tanggung.
Sebab balasan ini akibat kami ikut Tuhan. Sepatutnya Tuhan pun ikut dapat nasib, kan? Hal antum mughnuna. Pakai pertanyaan, ialah jawapannya na'am atau tidak, kan? Sebab ini hal tasdik. Ini hal tasdik, jawabannya na'am atau tidak, na'am atau la. Pertanyaannya, hal lana, hal antum mughnuna anna nasiban minan. Ini hal murakkabah atau hal basitoh, agak-agak. Adakah kamu mughnun? Hal murakkabah. Yang ditanyakan ada atau tiada, kan? Ighna, yakni menanggung siksa tu. Bersedia atau tidak? Apa agak jawab mustakbirin? Mana boleh? Tanggung masing-masing lah. Aku tersiksa, siksa yang aku terima kerana kesalahan aku. Kamu dapat siksa kamu kerana kesalahan kamu. Mana boleh tanggung-menanggung? Tengok ya, bagaimana ruginya, bagaimana menyesalnya si jadi pak turut yang babi buta ni. Membabi buta, memekak badak. Rugi, sangat-sangat rugi. Apalagi jika terang-terang, nyata, dan dia tahu si pengikut ini bahawa yang diikuti salah. Oh, itu lagi dahsyat siksanya. Sedang mengikut dengan membabi tuli pun seperti nasibnya, apalagi si pengikut tahu bahawa yang diikuti salah tapi ikut juga. Ni, jadi halnya yakni hal murakkabah. Ini istifham. Tuan-tuan boleh tak tanggung walaupun nasiban sedikit sajalah habuan daripada neraka. Janganlah 100% siksa yang Allah terima pada kami ini kami yang tanggung. Paling tidak Tuhan adalah 60%. Biar untuk kami hanya 40%. Dan dia tanya pula kepada mustakbirin, ya manalah mau kata ya, okey, saya bertanggungjawab, saya seorang yang gentleman. Mana ada di akhirat gentleman? Semuanya mengelak. Ni contoh ya. Jadi hal banyak sekali yang murakkabah dalam Quran, sangat banyak. Surah As-Saffat contoh yang lain. Coba lihat dalam surah As-Saffat, surah yang ke-37 ayat 52. Atau saya bacakan daripada ayat 50 supaya dapat pahaman yang sempurna. Surah 37 bermula pada ayat 50. Surah As-Saffat. Bermula ayat 50. Ayat ini menceritakan, yakni kalau tadi cerita tentang perdebatan, perbalahan ahli neraka, ayat ini cerita sebaliknya. Ini cerita bualan. Tajuk bualan ahli syurga. Menarik juga ni. Ahli syurga pun rupanya berbual sesama mereka. Satu di antara perbualan mereka ni Allah dah bocorkan sekarang. Allah dah bocorkan. Yakni fa aqbala ba'duhum 'ala ba'di yatasaalun. Fa aqbala menghadap ba'duhum sebagian mereka ahli surga 'ala ba'din atas sebagian yang lain. Jadi duduk berhadap-hadapanlah. Mutaqabilin dalam ayat lain, mutaqabilin berhadapan. Tidak ada yang mutadabirin, tidak saling membelakangi. Ini bukan bahawa ahli surga ni semua bersahabat, semua berkawan, tidak ada yang bermusuh. Duduk berhadap-hadapan, saling menghadap sebagian-sebagian lain ini, yatasaalun, sambil bersoal jawab, berbual lah. Tasa'alu berbual, tanya itu, tanya ni, jawab. Wah, tentu tajuknya luar biasa lah.
Satu di antara tajuk perbincangan ialah, katalah ini A dan B lah, untuk senangkan, untuk mudahkan pahaman. A dan B sampai ahli surga, lalu berbual. Tiba-tiba A ini bertanya pada B. Qala qailun minhum, berkatalah seorang yang berkata daripada mereka yang berbual tadi. Katalah A berkata pada B, C, D dan seterusnya lah, kawan-kawan yang ada di depannya. Kata A kepada kawan berbualnya, inni kana li qarin. Kawan-kawan, sesungguhnya aku dahulu mempunyai, ada punya qarin. Inna kana li qarin. Sesungguhnya dahulu masa di dunia aku punya qarin, kawan yang sudah mencapai taraf tingkatan qarin lah. Mana kawan yang sangat rapat dan mempunyai pengaruh yang besar. Qarin ini bukan sekadar kawan rapat, tapi kawan yang punya pengaruh. A berkawan dengan B, B punya pengaruh yang besar, coba mempengaruhi A, maka B itu namanya qarin. Qarin. Sehingga A kata terpengaruh. Ya, terserah pada A lah, kuat atau tidak. Jadi kata A, dahulu kami masa dunia punya kawan yang sangat pandai lah mempengaruhi, cakap pandai, berhujah pandai. Qarin. Satu di antara yang pernah kami bualkan atau yang pernah dia ceritakan pada kami masa di dunia, kata A, Yakul, katakanlah nama kawannya ni C. C pernah berkata, Yakul, innaka laminal musaddiqin. Adakah sesungguhnya kamu termasuk orang yang membenarkan apa disampaikan oleh Nabi itu, oleh Muhammad tu? Muhammad kata bila orang mati hidup semula, ada siksa lah, ada surga lah, ada itu. Kamu percaya ke benda semua ni? Kata C kepada aku, kata A ni, dahulu C kata pada aku, kamu percaya apa yang disampaikan oleh para utusan tu? Cerita kematian lah, cerita siksa lah, neraka lah, timbangan lah, semualah azab. Innaka laminal musaddiqin. Satu. Yang keduanya, kamu percaya ke idza mitna wa kunna turaban wa idhaman inna lamadinun? Tu perbualan masa di dunia diingat semula. Kawanku C ni, dia kata, adakah apabila kita dah mati nanti dan semua kita dah raput menjadi tanah, jadi tulang yang raput, inna lamadinun, adakah sungguh kita akan pertanggungjawabkan, dituntut ni pertanggungjawaban? Jadi tahulah, kawan-kawan berbualnya tahulah, bila C seperti itu perangai dan keyakinan masa dunia, tentulah di akhirat tempatnya di mana ya? Orang yang tak percaya akhirat mesti di neraka lah. Dah yakin sangatlah. Si kawan karibku ni mesti sekarang di neraka ini. Sebab masa di dunia dia tidak percaya, hari akhirat dia mendustakan para utusan. Pasti sekarang di neraka. Punya keyakinan penuh. Akhirnya ni tanyalah kepada sahabat-sahabat berbualnya. Dia kata, hal antum muttali'un. Apa artinya? Berkatalah hal antum muttali'un. Adakah kamu muttali'un? Orang yang ingin, yang hendak melihat, mencari-cari. Ittala'a yattali itu maknanya mencari-cari sesuatu untuk dilihatnya. Mencari-cari sesuatu untuk dilihat, untuk ditemui dan dilihatnya. Itu ittala'a yattali'u. Jadi kalau kita tahu, kawan karib aku C ini mesti di neraka. Kamu semua ni nak tengok dia tak lah? Boleh tak ikut saya, cari dia, temui dia, dan kita tengok keadaannya? Sudah pasti ia di neraka. Kata Fatola'a, Allah izinkan. Rupanya tidak ada sesuatu yang diinginkan ahli surga yang tidak diizinkan oleh Allah. Jadi carilah, cari. Jadi Fatola'a, lalu dia mencari-cari. Faro'ahu, lalu ini dapat melihat korinnya yang namanya si itu fi sawa'il jahim, di
tengah-tengah neraka Jahim. Kita hanya perlu percaya, jangan banyak tanya, macam mana dia keluar dari surga ke? Macam mana keluar, tak payah tanya. Kadang-kadang kita ni membicarakan agama ni yang tak penting, yang sahabat Nabi pun tak sentuh pun. Akhirnya macam mana? Mungkinkah ahli surga keluar ke neraka, kemudian masuk balik ke... Tak payahlah kalau itu bukan menjadi... Jangan perlu tambah-tambah, nanti mesej yang Quran sampaikan malah tak kesampaian. Akhirnya kata orang boleh, kata ini dia kila boleh, pendapat ini kata boleh, ustaz kata tak boleh. Akhirnya dia akan seminar untuk itu saja. Takkan buang boreh nama dia. Cara pribadi saya tidak diajar untuk itu dan saya tidak minat untuknya. Walaupun tidak menafikan mungkin ada yang cuba mencari sampai. Cari-cari jumpa. Bagaimana caranya? Wallahu alam, ini akhirat. Bagaimana cara A boleh menemui C itu dan jumpanya. Bukan sekadar jumpa, bahkan sempat bercakap dengan C tadi. Qala, berkata A. A ni berkata pada C, tallahi in kitta laturdin. Demi Allah wahai C, sungguh, itu sungguh. Kita hampir-hampir engkau. Sungguh engkau hampir-hampir laturdin, membinasakan aku. Dahulu kamu pandai berhujah, pandai mempengaruhi aku, pandai hendak menyesatkan aku. Keyakinan kamu bahawa akhirat tidak ada, hampir-hampir aku dahulu percaya akan keyakinan kamu. In kita, demi Allah, hampir-hampir aku dengar cakap kamu, percaya ajaran kamu. Dan kalau aku ikuti ajaran kamu, pasti turdin, engkau berjaya binasakan aku. Walaula nikmatu rabbi lakuntu minal mukhdarin. Dan kalaulah tidak kerana nikmat Tuhanku, pasti aku akan menjadi orang yang dihadirkan dalam neraka. Bukankah itu bertuah? Akhirnya pasti akan merasa bertuah kan? Nasib baik dahulu aku tak dengar cakap kamu sih. Kalau tidak, sebab ni Korin, kawan yang karib. Baik, pertanyaan tadi ahli surga kepada teman berbualnya, katalah untuk mudahkan fahaman tadi, pertanyaan A kepada kawan-kawan berbualnya di surga dalam ayat 54 tadi. Qala hal antum muttali'un, hal antum muttali'un, hal antum muttali'un. Hal itu untuk tasdik, faedahnya tasdik, tapi jenis yang mana? Hal antum muttali'un, adakah kamu semua ni, kamu B, C, D semua ni, nak tahu tak di mana nasib sini? Nak tahu dah? Hal antum muttali'un, hal muraqabah. Ada tak kamu semua ingin nak tahu ke, tak nak tahu ke? Oh, mestilah nak tahu. Cari, jumpa. Wah, neraka ni sangat luas, penghuninya sangat ramai. Tapi itulah di surga, di akhirat ni, peminat di surga ni hampir-hampir tidak ada yang tidak diperkenankan oleh Allah SWT. Hatta nak mengetahui nasib kawan karibnya di neraka pun diizinkan. Bagaimana caranya? Jangan tanya saya. Bagaimana cara berkomunikasinya? Jangan tanya saya. Sudah, percaya saja, sudah. Akhirnya tengok di Ra'aud, berada di tengah-tengah. Ini namanya hal muraqabah, dan Quran sangat banyak. Jadi jumpa hal ini hal istifhamiyah ya, bukan hal-hal yang lain. Bukan hal-hal yang lain. Ini hal istifhamiyah saja. Nanti campur hal-hal yang lain, kacau pula nanti. Katalah, hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Dalam surah As-Saff, hal adulukum ala tijaratin min adzabin alim. Coba lihat dalam surah As-Saff, lagi satu. Surah As-Saff, Saff.
surah barisan. Ayat yang ke-10. Ayat yang ke-10. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Itu ada hal ya. Baik, pilih hal mana nih? Basita atau murakkabah? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Hal basitah atau hal murakkabah? Hal murakkabah atau hal basitah? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Pilih satu di antara dua, hanya perlu dua orang menjawab, hanya sekali jawab pasti betul. Ya. Mu ba bukan basitoh, bukan murakabah, sebab ini bukan hal istifham. Ini namanya hal taswik. Ini adalah hal istifham yang keluar daripada makna yang sebenar, betul. Kan ada hal yang taswik, ada hal tamani yang keluar tu lah, yang bukan makna asalnya lah. Jadi ini kerana bukan hal istifham, tak ada kena mengena lah. Jadi terjemahnya bukan adakah, terjemahnya mahukah. Lain pula Allah. Pening lalat aku. Pening lalat. Dan bila tasfik maknanya lain. Bagi tasfik ini beginilah jemaah sekalian. Ada seseorang menginginkan sesuatu, nak sesuatu, tapi untuk mendapatkannya dia tak tahu, mungkin terlalu susah nak mencapainya, tapi nak sangat. Atau kalau dapat pun tak tahu bila masanya, tapi kalau boleh nak sekarang. Tiba-tiba ada orang tawarkan. Kata orang Melayu, ibarat mengantuk sorong bantal. Orang tu mengantuk, awak nak bantal ke? Apa jawapannya? No. Hal macam itu namanya taswik. Seorang peniaga pasti ingin beruntung banyak, ingin luntung banyak, tak nak rugi. Pasti. Tiba-tiba Allah tawarkan perniagaan yang keuntungan dia bukan hanya untung yang banyak, yang besar, tapi keuntungannya selamat dari api neraka. Siapa yang tak nak? Jadi, maukah aku tunjukkan perniagaan yang boleh menyelamatkan dari api neraka? Mestilah nak. Jadi jawabannya bukan na'am atau la. Ini bukan istifham, ini tas. Dah lari pula. Ya begitulah Al-Quran. Tapi sangat menarik sebab setiap nanti akan tahu, oh, kita tahu, kita memahami mesej yang Allah nak sampaikan dalam satu-satu ayat, walaupun dengan menggunakan kalimat yang sama, berbeza. Oh, ini mesej yang nak disampaikan. Oh, ayat ni walaupun gunakan hal, ini sampaikan. Walaupun sudah nampak macam sama. Dan itu lebih tepat memahami Al-Quran daripada ya mungkin hanya bahasa dengan terjemahannya. Inilah namanya balaghah ya. Ya, itu saya yang sampaikan. Tidak banyak, hanya dua saja. Satu aja. Saya sampaikan hal Islam. Tambahan, ini tambahan keterangan. Mudah-mudahan dapat difahami. Wallahu a'lam.